Asai ka seupôt ka trok siagam nyan. Ijih honda-honda rakitan, honda-honda pro mesin-mesin tinto. Tingkat su honda jih mantong meupép-pép ureueng saboh gampông. Geuseuôt lé ureueng inong balée bloe radeh. Hai, ka peulon sinto meugreb-meugreb. Geuseuôt ureueng likot rumoh lom. Hana prem pakai AC daerah nyan. Dudoe rakyat laju-laju kata, "Wow, wow." Geuseuôt lé ureueng tuha sidroe nyang likot, nyan honda nyan ka keubah keu puasa. Teuh sawo ka jak lam gampông jaga ureueng bina. Buka. Asai ka seupôt ka trok siagam nyan, ka ijak u rumoh. Aneuk dara i rumoh. Ka trok siagam nyan geudeungoe mitik rukok Samsu. Bang geukeureuling lé yah. Sab geuh lé yah ninong, "Euman krak Samsu." Padahai atoi dalam Panama. Dudoe icok HP, rap model lipat HP. Geu lé yah. HP mantong model lipat. Padahai HP ngon dipakai dia. Ide nyang dipeugah, Pak, na si Nur rumoh, Pak? Pak Menteri si Nur, saboh kuliah, Pak. Pak kuliah kata? Di Banda Aceh, Pak, Pak. Tingkat padum kah? Lôn tingkat manyang, Pak. Dia yang petan muphom. Oh, mungkin si Nur tingkat miyueb. Oh iya, Pak, sapa? Nyang keujeuet lôn tingkat ateueh, jih tingkat yueb, Pak. Dudoe geubeudôh yai geuhai. Nur, nyang pat, Pak, nyang pat ngon saboh kuliah ka trok. Bak meunan iteubiet si Nur, geukheun laju lé yah, nyak, lôn jak u keudè sabe, tinggai ju lé. Nur ka duek inoe beuh, lôn jak u keudè lé sa. Tatinggai jih-jih lom hinan, dua. Keu that gura keudroe kon bangai masakan eungkôt tayue keumiet bak mie. Keureuléng gang ka beuek, keureuléng kuek keupaya. Cirapée cit nyan ilom-lom. Beudah iba dek bak lôn ba si Nur si apa. Ibeudôh ijak. Ibeudôh ka ijak iho batée liek lé ho-ho, iwoe ka geujula malam keudeh. Meunan iwoe geukheun lé yah bak yah. Rupanya si Nur pih carông, ipiôh ju inan di Bireuen, ibloe martabak telor dua boh. Ipuwoe ju keu yah. Geutanyong lé yah. Ho kajak inoe hai kawoe? Meunoe, Pak. Oh, jin di batée liek. Pi inoe hai kawoe? Meunoe nampak, meunoe na karu, meunoe kontak senjata. Geutanyong lé yah, na korban? Sidroe, Pak, korban. Nyang keu jih korban. Geutanyong lé yah, oh, man. Kiban, man, man? Nyang keu Bang John geukoh jurat laén, Pak, trép, karab siteungoh jeuem kontak. Geuneuk meungamok that, ikheun lé aneuk, "Pak, nyan Pak martabak telor geubloe lé Bang John." Kheun lé, "Ma si John. Nyoe dub karu-karu iteumeung bloe martabak keudroe ku." Gobnyan ka keu lalée ngon martabak telor 3.000 rupiah. Hana geuteupeue gobnyan martabak telor gobnyan 3 juta ka ipajoh si John. Di likot nibak nyan, Lheueh pujoe dan syukur keu hadirat Allah, seulaweuet diiringi saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan keupada junjungan alam nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu hana laén Nabi geutanyoe Khatimin Nabiyyin, peunutup segala nabi, la nabiyya ba'dah, hana nabi óh lheueh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya rahmat dan sejahtera pula tercurahkan kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' tabi'in, para ulama mutakaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman takzim yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku sebagai pimpinan dayah nyoe dan keluarga droeneuh nyan. Semoga Allah melimpahkan taufik dan hidayah sabe-sabe kepada pimpinan dayah nyoe. Dan meunan cit kepada seluruh pimpinan-pimpinan dayah yang lain yang ka berhadir. Dan yang lôn tuan muliakan kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan dan teungku-teungku imum, khatib masjid, panitia dakwah. Istimewa cit keu panitia dakwah malam nyoe. Juga di samping nibak nyan kepada Bapak Geuchik dan kepada seluruh jajaran muspika, kepada hadirin wal hadirat, dan meunan cit kepada seluruh santriwan dan santriwati, aneuk-aneuk miet nyoe nyang malam nyoe ka dimeususah payah ipeugét acara nyang lagée nyoe rupa nyang cukup sangat luar biasa. Mungkin ubena lôn tuan jak-jak dakwah malam nyoe hayeue that-that podium. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Malam nyoe teungoh tacerita keu lahé Nabi. Insya Allah teuk tacerita. Lôn keumeung tanyong bak droeneuh ilée mi, na teuingat neulahé Nabi neuhat? Cok uroe. Nabi teuh lahé cok uroe? Bu, lahir Nabi itu apa pagi, apa tengah malam, apa cit hari, Bu? Lahé Nabi karab su, na pakat deungoe cerita lahé Nabi malam nyoe? Nyang keuh karab suboh untuk tacerita. Inoe tacerita pula ini lé. Sebab jih bubak watée detik-detik droe nyan hinan cukup berkesan cerita. Mi meutuwah ayah yang berbahagia. Malam nyoe lôn keumeung peugah ilée keulebihan ureuëng peugah dakwah. Panitia aneuk miet nyoe ka hék ipeugah nyoe kan, dub na pahala ngak teurangsang geutanyoe untuk peugah dakwah. Geupeugah lam kitab Yanah. Lam kitab Yanah jilid 3 dalam geupeugah. Saboh seujarah geupeugah lé sidroe ulama nanggroe Yaman nan gobnyan Imam Yafi'i Yamani. Geupeugah lé gobnyan, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'atsahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang ipeusapat syedara-syedara jih, teumasok lagée buet ureuëng dayah nyoe malam nyoe ka geupeusapat geutanyoe mandum keunoe. Li ikhwan, ikhwanan, syedara-syedara ipeusapat. Wa hayya'a ta'aman, dan menyediakan makanan. Geuseudia khauri. Walaupun droeneuh nyang trok hana meurumpok khauri, tapi kamoe bunoe nam padum-padum droe ka lheueh khauri. Alheuh nyan wa akhla makanan, menyediakan tempat. Geupeugét podium lagée nyoe rupa, geuseudia, geusewa sound, geupeudeb lampu, geuseudia tenda, walaupun ala kadar, nyoe ka menyediakan tempat. Alheuh nyan wa amala ihsanan. Meusapat geutanyoe malam nyoe tujuan untuk peubuet saboh keubaikan. Sehingga ngon awak meusapat geutanyoe nyoe sara sababa li qiraati maulidir rasul. Jeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Nyoe singoh ureuëng peugét dakwah, ureuëng dakwah, ureuëng deungoe dakwah, ba'atsahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, sapat ngon nabi-nabi. Nyan kalon keuleubehan ureuëng peugét dakwah. Alheuh nyan wasyuhada, sapat lom ngon ureuëng syahid-syahid. Jadi singoh neumiet-miet muda nyoe, si nyang item-item peuduek dakwah, dong sajan ureuëng syahid. Geucukéh lé ureuëng syahid, "Hai, awak kah hantom mat beudi jameun peue pasai dong keunoe." Seuôt neumiet muda-muda peuduek dakwah, "Kamoe dah hana mat beudi na peuduek dakwah." Rupanya pakon peuduek dakwah meurumpok pahala syahid, karena dakwah nyan misi para rasul. Dakwah nyan ubena nabi mandum geuba dakwah, sehingga brat tantangan dakwah. Nabi geutanyoe bak geuba dakwah payah geutinggai nanggroe geuh, payah geutinggai kota Meukah geuhijrah u nanggroe Madinah. Para sahabat harta korban, teunaga, bahkan nyawöng geuh abéh deumi bak peutheun dakwah. Rupanya brat risiko dakwah, maka jelas geubilah pahala sapat ngon ureuëng syahid. Alheuh nyan wasalihin, sapat lom ngon ureuëng saleh-saleh. Pat teumpat Teungku, wa yakunu fi jannatin na'im, teumpat jih dalam syuruga Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Nyan eu keuleubehan ureuëng peugét dakwah. Teuma meunoe, bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang leubeh peunteng, ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun-kheun aneuk miet. Nyoe teuma lôn kheun keu phon sagai, bék neuharab lom teuk na lom ukeue. Ipeugah lé awak nyoe meunoe. Oh, seunang até tarasa. Tanyoe bandum saudara tasambot uroe lahé Bang Ulée nyang mulia. Di dalam buleuen Maulud tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan teunaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syeuruga beukorban, beukorban saudara, harta benda dan jiwa. Beukorban, beukorban saudara, harta benda dan teunaga. Rupanya peureulée peungorbanan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Keupeue? Sebab demi seseorang yang kita cintai memerlukan pengorbanan. Meunyoe han tatem berkorban, jangan cinta-cintaan. Nyo, sidroe aneuk dara ijak ngon sidroe aneuk agam, iba lé aneuk agam bubak dakwah, bubak piasan malam. Teungoh ijak-jak trok ban trok bak teumpat dakwah, ikheun lé aneuk inong, "Bang, kacang." Ka ibloe kacang sideungoh kilo. Habéh kacang ikheun lé aneuk inong, "Bang, kaue." Peurutang. Ka peurutang dua boh jeuet. Habéh peurutang ka jula, "Bang, ka deuk lom jagong." Ha, jagong lhée boh jih. Teukeunong woe, "Bang, sang kaneuk teungeut," ka jula keuraten deng. Pokok jih pajan jithée droe inan aneuk agam, singoh beungoh watée neuk jieb ié ka tan lé sen. Bah ilhuak langkéh ka hana lé péng, "Uma, barô ongkoh ék woe bandua bak ka jih beuklam." Habéh péng teubina keupeue? Demi seseorang yang kita cinta, banyak perlu pengorbanan. Seorang penyanyi Malaysia bercerita tentang cinta. Sidroe penyanyi Malaysia bernama Amy. Nan tupat lé Malaysia? Hana. Arak lancok keudeh lom. Kiban taneuk peugah inoe. Meunoe ikheun. Ikheun lé Amy makna cinta, lôn keumeung peugah makna cinta untuk menyangkut cit ngon keujadian malam nyoe. Ipeugah lé Amy meunoe, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Rupanya demi cinta ureuëng rela berpisah ngon raga. Nya. Sidroe aneuk muda buet beungoh jak meukat eungkot. Teuntée tiep-tiep beungoh bak punggong Honda raga eungkot. Tapi keubeutulan uroe Sabtu, ikheun lé sidroe aneuk dara, "Bang, singoh Minggu." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu, soe peugah Jumat lom. "Kon, Bang, singoh uroe Minggu tajak u Batée Ilik lah." Beudôh aneuk agam ban beungoh jirah Honda isampoh ngon gleh jiboh kit macam dum, ikheun bak raga eungkot, "Raga, selamat berpisah." Nuba inong keulutok siat Batée Ilik. Rupanya demi cinta. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk miet muda, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Tu'on aneuk muda laén lom, kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Tapi, nyang lôn keumeung peugah malam nyoe kon cinta nyan. Malam nyoe tajak keunoe taduek lam abée. Taduek bak tanoh, taduek lam embon, adak sijuek-sijuek bacut, adak hugôp-hugôp han ka jitreun ié reuôh. Malam nyoe terasa nikmat. Pakon? Karena malam nyoe na sidroe ureuëng nyang keusoe cinta neuh? Tasoe keu lôn. Keu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn dan lôn beuseurta ureuëng nyan dalam Malam nyoe mikon hana patéh neulop kitab eunteuk. Malam nyoe geuceurita lam kitab, setiap ada acara-acara peurayeuk uroe lahé Nabi, maka bak watée baca seulaweuet pakon geuyue dong mandum geutanyoe. Sabab asai na nyang lagée nyan, roh Rasulullah teutap hadir. Nyan roh Nabi geujak na sajan geutanyoe malam nyoe serta para malaikat, geukheun bak malaikat, "Malaikat, kakalon, nyan umat-umat lôn, ipeurayeuk uroe lahé lôn, nyan teungoh ipeugah keu seujarah, ipak ureuëng deungoe jih, ka nyang taat that teungoh deungoe, tuléh mandum, tuléh." Geutuléh lé malaikat, geutuléh mandum. Teumasok bak Nabi sinong jih teungoh meucewek, tuléh cit. Iji meukleh singoh, han meurumpok kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sebab bak Nabi, "Man azama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn, lôn na lah nyang akan bi syafaat, peurtolongan keu ureuëng nyan bak uroe yaumil qiyamah. Nyang keujeuet geutanyoe mandum geutusoe lé Nabi nyoe. Hadirin mi meutuah ayah yang berbahagia. Buka, lôn keumeung peugah keulebihan ureuëng peurayeuk-rayeuk buleuen lahé Nabi. Di dalam kitab Yanah geuceurita lom, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watée gobnyan jeuet keu raja bak watée nyan, rupanya na sidroe aneuëk miet muda, na sidroe aneuëk miet muda mi meutuah, buet aneuëk muda nyan adak bahasa geutanyoe lawét nyoe, buet jih tukang peugleh-peugleh WC gob. Watée WC ka peunoh, nyan tugaih jih pusoh. Bagian ekspor impor ék lah jih. Nyan buet di aneuëk muda nyan. Tapi aneuëk muda nyan mi meutuah, asai ka troh buleuen Maulud, isôk bajée gleh, jisôk bajée gleh, jiboh budak, maksud jih, jihias droe aneuëk muda nyan, jikoh ôk ngon paneuk, jipeugleh droe, seunang that até. Alheuh nyan watée na keulebihan, watée na keulebihan aneuëk muda nyan jimeuseudeukah, ipeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang niet lam até jih peurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya bak saboh uroe meumeuninggai di aneuëk muda nyan nunggu. Watée meuninggai aneuëk muda nyan meusidroe hana ureuëng jak. Ka sikhan uroe hana soe jak meusidroe pih. Rupanya meugeudeungoe teuk su di langét meulimpah raya su. Meunoe meusu, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz." Wahai ahli nanggroe Basarah, keubeutulan keujadian bak nanggroe Basarah. Hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh gata mandum jak, wasyhadu, dan saksikanlah janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah, seorang wali daripada wali Allah, fa innahu aziz, dia di sisiku sangat mulia. Ubena ureuëng gampông meuya geuteuk teubak su i langét. Até tanyoe sai ka su i langét baru ya teuh. Nyang keujeuet dua uroe teuk nampah dakwah bék lé lagée nyoe, tasiwa thon taikat bak punggong helikopter tiak dakwah lam gampông. Syedara-syedara, neujak meuseujid, neujak meulasah. Nyang kaya sang ureuëng. Teuingat lôn ureuëng di gampông lôn jameun, toe-toe gampông lôn. Sidroe ureuëng ka cukup sulet akai geuh. Rupanya gobnyan ka keuh asai jok jak u keudè, nyan rayeuk su gobnyan lam kawan, nyoe peugah haba lheueh keu gobnyan. Ka keuh bak siuroe hawa geukeu apam. Antom neudeungoe apam. Hawa geukeu apam, geuwoe u rumoh, geukheun bak peurumoh geuh. Hai. Tapeugét apam. Soe peurumoh geuh hana kutu'oh, ilôn peugét apam. Oh, ma cukup hawa, aku kiban cara. Rupanya, ikeue meuseujid na keudè dominan. Rupanya jameun keu hana listrik, ekonomi pane na TV-TV teuma. Di ureuëng asai lheueh seumayang Maghrib, keunan geujak, geujak duek-duek peugah haba, ampek ngon jula keudeh baru woe. Rupanya karena gobnyan hawa geukeu apam, ilikot keudè nyan na bak kayèe manyang sibak. Rupanya gob ijak seumayang Maghrib laju, gobnyan hana geujak seumayang Maghrib. Meugeuék tincong bak kayèe nyan, ilikot keudè. Meunan lheueh seumayang Maghrib ureuëng ka ijak keudè teungoh duek-duek ka teunang bacut ka malam, meugeumeusu di wateuh, tincong bak kayèe di wateuh. Apam! Apam! Na meutujoh goe geukheun-kheun apam. Mandum ureuëng lam keudè kon teubiet mandum geujak tanyong pathu, pathu. Gobnyan ilikot geutreun laju, geuplueng lam kawan, geujak tanyong bak ureuëng, "Hai, na ka deungoe su tanyoe?" "Na, peue su?" "Apam." Geukheun lé gobnyan, "Ah, berarti geutanyoe lam gampông payah khauri apam." Nyang mungken su i langét. Aku bina ureuëng gampông khauri apam mandum ba apam saboh-saboh tabeusi sapo. Rupanya cit taeun budok nyan meusu. Ka keuh? Di ureuëng masa nyan cukup ya ban geudeungoe su di langét, geubeudôh ureuëng gampông, geuplueng mandum chik putéh, tuha muda, putéh, hitam, ijo, sukla, nyang capiek, nyang buta. Beudôh jak keunan, jak cok aneuëk muda nyan, geujak seumanoe, lheueh geuseumanoe geupeugapan, geuseumayang dan geutanom. Watée lheueh geutanom teuk malam ban saboh gampông teungku, geumeulumpoe di ureuëng gampông, geukalon aneuëk muda nyan dalam saboh istana nyang cukup hebat. Istana nyang cukup lagak. Aneuk muda nyan pih cukôp tari, bajée-bajée jih cukôp lagak, alheuh nyan makanan cukôp mangat-mangat. Geutanyong lé ureuëng gampông mandum saban geutanyong, "Ya fata, bima nalat hadhil fadilah?" Hai nyak eu, dak pasal tanyoe. Aneuk muda eu, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa? Idhô lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," deungon lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Oh man, subhanallah, sangat simpel pekerjaannya. Bék sagai amalan jih, seunang até sagai antai troh buleuen Maulud, jipeugleh-peugleh droe, dub nan geubi balasan lé Allah. Nyang keujeuet malam nyoe, geutanyoe ka lheueh tasôk bajée gleh, ka lheueh taboh beudak lam inong-inong. Geutanyoe lam agam pih ka lheueh tasôk bajée-bajée lagak malam nyoe. Nyang tujuan geutanyoe untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, semoga Allah geubalah lagée geubalah keu aneuk muda nyan. Nyan ban geuceurita lam kitab, tameulakée bak geutanyoe bak Allah beulagée nyan. Alheuh nyan gura lom keujadian di masa Khalifah Malik bin Marwan. Gobnyan pimpinan, gobnyan mat-mat keurajeuen bak watée nyan. Rupanya sidroe aneuk miet muda galak baplueng-baplueng guda, Teungku. Baplueng-baplueng guda, adak jinoe baplueng Honda lah. Teuma jameun pane Honda. Adak jinoe kan macam dan miet muda saka seupôt kacok Honda tabong balap ladôm Yamaha Post One jameun ataupun Yamaha biasa. Ataupun na cit sidroe aneuk muda meunoe jih, ateueh seupôt jih ka keunong bajée-bajée Amco, siluweue Favo, silop Mirado, rukok Marlboro, kéh Jipho, jeuem Seiko, Honda, Honda Pro, ôk Grebo, nan Abang Dul. Teuma jameun pane Honda, guda, aneuk nyan aneuk yatim. Mui baplueng-baplueng teuk guda, kucugrup, kucugrup, kucugrup. Bak baplueng-baplueng guda, di guda uroe nyan pih cukôp seumangat jiplueng. Cukôp mangat jiplueng guda, kucugrup, seumangat that jiplueng. Di guda meutuwah pih lagée keunong jamu cap monyét dua keudeh. Bak jiplueng, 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 rupanya Khalifah Malik bin Marwan na aneuk inong geuh saboh, meulumpah tari tok nyan saboh. Ka keuh di aneuk dara geuh nyan, seupôt uroe nyan, iteubiet keudeh u luwa istana, ineuk koh jalan blah radeh. Di guda nyan cukôp teuga jiplueng. Rupanya jitarek-tarek guda nyan han jitem dong, di guda meutuwah ineuk rem, hana pakai rem cakram. Jiplueng laju-laju, meujigil ho teuk aneuk dara nyan, blak jigil ho, watée jigil ho keunong bak dada, is dead. Hai nan doa is dead, bahasa Inggris. Bahasa geutanyoe is dead, duduk di keudè makan krepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Ka maté. Lam maté aneuk dara nyan ibeudôh teuntra bak watée nyan krup jidrop. Aneuk muda nyan diba u istana. Watée troh u istana, ilapor bak khalifah, bak raja. Raja, nyoe pat. Aneuk muda nyoe ka jigil ho aneuk droeneuh ngon guda jih dan aneuk droeneuh ka woe bak Allah. Ban geudeungoe lé khalifah, hu muka geuh. Cukôp beungéh khalifah. Geukheun lé khalifah, "Hai aneuk muda, na ka teupeue peue balasan nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah. Kah pih harôh maté sabab aneuk lôn ka maté." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya khalifah." "Hana meu'ah-meu'ah." "Ya khalifah, hana kusaja." "Hana kasaja, kadang kapeukho." "Hana, ya khalifah, guda hék kutarék-tarék, kupeudong han item dong, ya khalifah." "Hana meu'ah, kah harôh maté. Singoh lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, poh 2 uroe kah akan kuba ukeue bak tanoh lapang, ukeue masyarakat, akan kukoh takue dikeue masyarakat." Ka keuh tapi-tapi lakée, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya." "Hana meu'ah." Dudoe kareuna hana geupeumeu'ah raja, cukôp beungéh aneuk geutok nyan saboh jibloh ngon guda. Ka keuh kheun dudoe aneuk muda nyan, "Ya khalifah, meunyoe cit hana neupeumeu'ah lôn, neubi idin siat lôn kumeuwoe, lôn kumuyak lapor bak mak lôn, sabab ayah lôn hana lé dan mak lôn tinggai sidroe, gobnyan ka tuha. Lôn yak lapor bak gobnyan bahwa singoh neuneuk koh takue lôn, lôn takot hék geupreh lôn i rumoh, lôn hana lôn woe-woe." "Oh, hanjeuet," kheun khalifah, "ka keuneuk peungeuet lôn, ya." "Han, ya khalifah. Hanjeuet." Rupanya na sidroe ureuëng lam kawan geukalon aneuk muda nyan sabe geu-eu hi aneuk muda nyan. Meunurot bak hi jujur. Ata meunoe sigoe-goe kan taturi hi ureuëng jujur. Nyang keujeuet ikheun lé awak nyoe, wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya hi sidroe ureuëng bisa tateuba akai meunyan jan. Itu nyang ban ta-eu ureuëng meusti misé geuraya, meubeurewok panyang meunan, ôk hana meu'oh taoh, tingat laju nyang peurampok. Kita keu meunan idéh, ban ta-eu ureuëng gleh-gleh bacut, ija krong hana pri-pri, hinan bak teras meuseujid geubalek-balek, bak tapike-pike ureuëng malém, padahai reuncana geuneuk cuam pli meuseujid. Na cit model meunan. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng jameun meunoe, takrif ureuëng jameun, pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi kon mandum meunan. Bék enteuk lôn kheun pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada. Woe rumoh eunteuk woe dakwah, abu aneuk miet geusut bajée, dada geumeubulée, meuyak tunyok-tunyok, pancuri tubée awai. Wab tawoe dakwah ka mupake, padahai nyang reuncana dakwah ureuëng mupake beugét. Rupanya ureuëng-ureuëng gét reuek mupake. Meunyoe meunan mi, ka keuh di ureuëng nyan geukalon sabe teuh aneuk muda nyan. Watée geu-eu teuh aneuk muda nyan, nyoe hi aneuk muda nyoe jujur. Geutunyok jaroe. Ya Khalifah, nyoe pat. Neutulông bi idin siat keu aneuk muda nyan. Geukheun lé Khalifah, meunyoe iplueng baki. Meunyoe iplueng ya Khalifah, singoh neucok lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn dikeue masyarakat. Geutanyong lé Khalifah, "Nyoe meunan?" "Nyoe ya Khalifah." Rupanya na ureuëng laén di likot, geucukéh ureuëng nyan. "Hai, ikah ka jamin gob na kateusoe?" "Hana, Pak." "Hana jah hana kateusoe jamin laju, sang hana keuneuk pajoh bu singoh lé." Nyang bék an bu cok uroe, bu beungoh keu meurasa lé. Geuseuôt lé gobnyan, "Meunyoe ka ajai lôn bak buya han lé bak rimueng." Ka keudroe teuh di khalifah pih droe geubri idin. Geukheun lé khalifah, "Meunyoe meunan jak woe laju, tapi ingat, singoh gisa keunoe, kareuna lheueh aneuk lôn lôn seumiyueb, gata akan lôn ba u lapangan, gata akan lôn pancong di hadapan masyarakat." Ka jeuet ya khalifah meunyoe ka neubri idin. Neubri idin keu lôn. Itu goma ureuëng nyang jamin meunoe teungku, neubri idin lôn, ka neujamin lôn teungku. Geuseuôt lé ureuëng nyan. Ka jeuet hai aneuk muda, tapi singoh tagisa lom, meunyoe hana tagisa lom, ka keuh tinggai KTP sagai. Ka keuh beudôh aneuk muda nyan meuyak woe teuh. Iwoe ilapor bak mak ai. "Mak, lôn ka musibah, Mak." "Peue musibah, Yak?" "Lôn ka lôn gilho aneuk raja ngon guda dan lôn ka idrop, Mak." "Lôn ka idrop ka kawoe lagak?" "Meunoe, Mak. Lôn ineuk koh takue, Mak, lôn ineuk poh maté. Dan singoh, Mak, cok uroe lôn akan dikoh takue. Nyoe lôn woe nyoe, Mak, kareuna na ureuëng jamin hideh sidroe. Meunyoe hana lôn gisa, singoh ureuëng nyan akan maté, Mak, keu geulantoe lôn." Geuseuôt lé mak, "Alah, ya aneuk meutuwah, kupeugah bak kah singoh ban beungoh neueu gisa laju keudeh, bék sampai maté gob sidroe teuk ngon wab gata." Cukôp warah mak. Pakon lôn kheun warah. Adak meusangkira aneuk geutanyoe meusi beudôh aneuk geutanyoe, iba plueng honda keudeh trok u Jeunieb. Pum, ipok aneuk camat sidroe, meudrop di deh. Ka maté aneuk camat meusi. Iba keu Koramil reuncana neuk sak lam peunjara. Dudoe lakée idin untuk iwoe keunoe siat. Ah, keu dudoe na ureuëng jamin inan sidroe teungku-teungku imum ka bah iwoe siat singoh gisa lom. Meunan troh rumoh, ipeugah bak mak, "Mak, lôn ka musibah." "Pakon, Yak?" "Ka lôn pok aneuk camat ideh di Jeunieb." "Mak, kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, ka KTP ka itheun, reuncana lôn ineuk peusaho lam peunjara. Teuma uroe nyoe lôn woe na teungku imum sidroe geujamin, meunyoe hana lôn gisa singoh teungku imum nyan isak lam peunjara." Peue geuseuôt lé mak geutanyoe, "Aneuk eu, kupeugah bak kah medan luwah that, ka plueng meugadôh keuh." Mai teungku imum jih, "Mak, peue ka pike that na cara yah keu kah?" Itanyoe meunan teungku jawaban. Bukan. Rupanya hadirin meutuwah ayah yang berbahagia, ka keuh singoh ban beungoh di aneuk muda nyan. Lheueh seumayang suboh ibeudôh iteugom mak, ilakée idin, "Mak, nyoe pertemuan terakhir geutanyoe." "Ajeut aneuk meutuwah, lôn meudoa keu gata beuseulamat aneuk. Teukeudi han meurumpok lé donya, tanyoe tameurumpok di akhirat singoh aneuk." "Jeuet, Mak." Meudôh ibeudôh aneuk nyan jitreun jidang bak babah reunyeun. Ikalon keue keudeh u barat. Sira jikheun lé aneuk muda nyan, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Dak bahasa geutanyoe meunoe, "In khalasani Allah," jika Allah membersihkan diriku, membebaskan diriku, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, "a'mal walimah," lôn khauri "li ajlin maulidin Nabi," karena maulud Nabi. Ibeudôh aneuk muda nyan dibeurangkat. Rupanya diraja ka lheueh mandum dumpeue ideh aneuk muda nyoe teungoh ijak kareuna jih jiôh. Sehingga diraja ka geucok peudeueng sikrek ka geuwét-wét lam istana. Teuingat geuh meunyoe kuteumeung aneuk muda nyan kon meutakue kukoh kutek-tek bancoe keuneuk peugah keu Indomie. Dak basa geutanyoe cukôp beungéh geuh. Rupanya ka keuh bak geupreh-preh diraja ka meuhom geuh. Dudoe ikheun lé teuntra nyang jaga bak babah pintoe, "Ya Khalifah, puk, pat aneuk muda jih ka trok igisa ngon guda." "Oh, yue tamong laju keunoe, bangah bayeue." Ka keuh meunan trok, ibuka pintoe, icok aneuk muda nyan ipeutamong u dalam, ban peutamong lam istana, geukalon lé khalifah. Ban geu-eu lé raja, teukhém raja teungku peudeueng-peudeueng rot bak jaroe. Geubeudôh geuteugom geuwa aneuk muda nyan. "Oh man aneuk meutuwah, aneuk meutuwah, silakan neuk, piôh, piôh." Sehingga geukheun bak lén dayang istana pembantu-pembantu, "Cok makanan, cok minuman nyang mangat-mangat, bi keu aneuk muda nyan." Di ma aneuk muda nyan ka keuh hana pajoh-pajoh. "Pajoh nyak, pajoh." Teuingat di aneuk muda nyan, teukeunong waba kireuh, teubarô taba ampeuen. Adak tapajoh hana jeuet lé keu makanan, siat teuk cit ka habéh teuh. Pajoh nyak, pajoh. Sehingga teukhém raja, geukheun lé raja, "Aneuk eu, peue sihé nyang na bak gata hai yue that?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "La ya khalifah, wallah, demi Allah, bak lôn hana sihé." "Man meunyoe hana sihé, peue pasai cit, 'oh watèe lôn kalon gata, sang-sang gata aneuk lôn ka udép lom. Meunyoe meunan peue amalan nyang na bak gata nyan, ci peugah nyak beuh, bagi nyak beuh." Thon aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya khalifah na. Hana ya na. Hana ya na. Ha, na." Ka keuh iseuôt lé aneuk muda nyan, nyang na peugah, nyang hana keupeue peugah ri. "Meunoe ya khalifah, nyang na bak watèe lôn jak di rumoh lôn lakèe idin bak mak, lôn dong bak babah pintoe keu barat, sira lôn kheun, 'In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi.' Meunyoe lôn uroe nyoe bebas bak jaroe droeneuh, hana tuntutan sapeue, lôn meukhauri keu maulud Nabi, nyan nyang na lôn peugah." Oh, meunan. Geuculok jaroe lam kéh, "Khudz alfi dinar bi barakatin Nabi." Dah basa geutanyoe, "Cok 10 juta ngon beureukat lahé Nabi." Ya Allah, laju keudeh. Gata ka bebas bak uroe nyoe. Alah hana geukheun lé raja, "Cok 10 juta, ongkoh gilho aneuk kèe ngon guda baroe." Ya Allah, laju. Nyang peureulèe taneuk peugah Teungku meutuah, ci beuôk keusimpulan hai mi eu. Ngon wab reuncana ineuk khauri maulud, Allah Taala geubri lhèe boh keuleubehan keupada aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh jih seulamat daripada ancaman. Nyang keudua, nyawöng jih meuseulamat. Meutamah umu. Nyang keulhèe, rizki meutamah. Nyan tameulakèe bak Allah. Ngon tapeurayeuk maulud bak malam nyoe, tameulakèe bak Allah, beuseulamat tuboh teuh daripada bala. Alheuh nyan beugeubri beureukat umu, nyang keulhèe beumudah rizki. Nyan mi meutuah ayah nyang berbahagia. Nyan tapeugah keuleubehan maulud ilèe. Teuma malam nyoe taneuk peugah cit keu ceurita lahé Nabi. Ata meunyoe na taceurita lahé Nabi, cukup rayeuk pahala. Adak teukeudi ka lheueh neudeungoe-deungoe barokon, tapeugah lom. Ata meunoe ladôm brat that tuwoe. Na nyang pernah keujadian ureueng lakèe seudeukah lam moto, ureueng buta. Geuék lam moto geulakèe seudeukah, meunoe hai mi hai. Lôn teukhém lôn. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Tah Nabi Muhammad, tah Rasulullah. Lagèe ureueng datang nyang hai na jeuet Fatihah, hana kutu'oh ilôn Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, dah waladdallin je ko. Padahai kan saboh ya. Sampai lôn hôi, lôn cukée, lôn jok seudeukah, lôn peugah, lôn sah bak ureueng nyan. Teungku, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Oh, ilôn ka biasa Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Salah nyan Teungku. Hana patéh, geubeudôh geujak yue laén. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Itu ya orang tu siluweue di dekat. Puakan. Nyang keujeuet payah taulang lom, kadang ka tuwoe. Ata macam-macam, you know. Leubeh-leubeh Muhammad nyang teuh ilèe. Sebab lawét nyoe Teungku le that. Kon meumasa Nabi mantong, rupanya lheueh masa Nabi uroe jih, le nabi-nabi ureueng-ureueng laén nyang tiru-tiru droe peugah Nabi lom. Alheuh nyan dudoe, na lom di Amerika, sidroe ureueng bernama Mirza Ghulam Ahmad pernah mengaku diri sebagai nabi cit nyang ke-26. Saban lagèe baroesa jih, geupeugah lam kitab keunan, watèe keuneuk kiamat donya, geupeulahé Imam Mahdi lé Allah. Keunan geupeugah lam kitab, ya. Nyang Imam Mahdi nyan geujak peukong agama Islam lom, geujak peubeutôi Islam nyang sesungguhnya. Rupanya baroesa ka ilham i Jawa, ka na si Mahdi pungo saboh. Ka iba aliran baru, ka jitiup lé Kapolsek idéh daerah jih, ka itiup ka lam uteuen lheueh. Meulikot nyan ka na lom sidroe teuk rinong hana waras, Lia Eden, ka ba agama baru. Alheuh nyan ka na lom, baroesa ipat di Denmark ka gabuk ngon masalah dikartunkan Nabi Muhammad. Jadi rupanya macam-macam. Nyang keujeuet payah peugah Muhammad nyang teuh, taulang seujarah malam nyoe, ngak bèk silap ureueng Muhammad nyang teuh. Yoh gohlom lahé Muhammad, tapeugah yoh gohlom lahé lé. Bak watèe nyan na saboh jameun geuboh nan jameun jahili. Hai nyak. Lôn keumeutanyong mi bak aneuk droeneuh dub na carông ika bak ibeuet. Hai nyak hai. Yoh gohlom lahé Nabi na geuboh nan jameun jahili. Eunteuk takheun jahiliyah. Na beda nyan? Na beda jahé ngon jahiliyah, na beda? Jauh that beda. Jahé, jahiliyah. Ramuli, ramulah. Na beda? Beda. Pakon Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapi ureueng A, sapi leumo hai bangai. Ureueng agam reh. Ulang. Ulang. Sigoe teuk, jahé jahiliyah. Tapi ada nyang ban miet dang-dang teungoh ni. Jahé jahiliyah, Ramuli Ramulah. Ramuli ureueng A, Ramulah ureueng I, Hanafi ureueng A, Hanifah ureueng I, Sapiah leumo I, Sapiah mak keuh. Sapiah leumo inong. Bèk that tanyoe aneuk miet. Roh keu geutanyoe keu leumo. Ah, mi, lôn peugah keu jahiliyah beu ôk mi. Lôn peugah keu jahiliyah beu jôn. Seungab ya, beu? Ah, unoe purnoma keu Meulayu. 600 thôn lôn Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malèe lé dum manusia. Agam ngon dara ka lagèe hèwan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan, han muphom sapeue ka dimupakè. Kuéh ngon deungki kon wayang-wayang, minuman arak deungon beurandi, sina ngon judi rata jeuet simpang, sina ngon judi rata jeuet simpang. Di ureueng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureueng meuneukat. Toh-toh nyang meuhan hajat si agam, toh-toh nyang meuhan hajat si agam. Nyang dara-dara nyang tari-tari, jimeunir kupi di dalam cawan, jimeunir kuéh di dalam cupé. Watèe han lé diseumpam sinan, watèe han lé diseumpam sinan. Rupanya jahiliyah jiseumah patong beurhala. Ipeugöt aneuk-aneuk batèe ubé-ubé raya lheueh jipeuet-peuet dudoe iseumah. Alèh nyan peue nyang meukaleueng iseumah? Meukaleueng mata uroe, mata uroe iseumah. Alèh nyan ieu apui raya, apui pih iseumah. Ieu bak kayèe raya, bak kayèe iseumah. Alèh nyan jahiliyah nyoe hai mi meutuah, ipeugöt na nyang kaya-kaya peugöt dari méuh Tuhan seumah. Alèh nyan nyang gasien lom peugöt dari pirak, nyang gasien lom peugöt dari meurtega. Iseumah ka han ék iseumah lé dudoe iwiet boh idong Tuhan ipajoh. Iwiet pha Tuhan ipajoh, iwiet akhé Tuhan. Di Tuhan nyang ipeugöt nyan meunyoe ipeuduek lam uroe tarék, akhé lam uroe tarék. Hana geuteupeue asai meuyue bak u pih tarék uroe. Meunyoe teukeudi lam ujeuen ka keu lam ujeuen Tuhan nyan. Teuma meunoe Teungku meutuah, jahiliyah jameun nyan ka teurulang keumbali bak jameun nyoe. Geutanyoe leubeh canggih lom cara peunyembahan. Itanyoe nyang hana iseumah lé jahiliyah jameun na seumah lé geutanyoe. Trok bak leumo, trok bak kaméng na, trok bak iték na ureueng seumah. Idan bak neupike na ureueng seumah iték peue hana mi? Na. Pat taturi Teungku ureueng seumah iték, teuntèe mugrib. Watèe iazan di meuseujid, iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Mantong ureueng inong bak geureupôh iték, lop, lop, lop. Ti, ti, ti. Nyan awak seumah iték. Igob i meulasah iseumah Tuhan, igob i meuseujid iseumah Tuhan, igob i rumoh ka iseumayang, igob nyan lam geureupôh iték, peue seumah. Ladôm mugrib na ureueng agam teungoh göt ibang, teungoh geuh nyan laweue leumo, teungoh geuteuk broh. Itamong leumo bak indai, ieu ka geuh nyan, ya trét leumo. Ineuk tamong leumo saboh teuk ikheun bak ngon di leumo nyan, "Ho, bèk tamong barangkaho meugilhong ngon." Icingeuk i leumo nyang teuh ngon, nyang teungoh teuk broh nyan. Ieu lé leumo i likot, hana iku kah? Adak hana iku sabang geutanyoe ka mugrib nyang pat. Teuh leumo sidroe teuk, apakah éh inoe keudeh teumalam? Trok bak leumo na taseumah. Di ureueng RBT teungoh mugrib, seumah RBT, seumah Honda. Di ureuëng keumeukoh lam blang, seumah boh inibai, seumah peurontok dan sebagainya. Berarti leubeh hayeue lom geutanyoe cara penyembahan. Ladôm bak keudè, nyan dub di bank di meulasah, di bank di meuseujid, hana teugugah hati meubacut, lalé bak nonton TV dan sebagainya. Meunyoe meunan jahiliyah nyan sudah terulang kembali. Ahli nyan jahiliyah hana meupeue-peue, bék-bék ka mupaki. Sobi jahiliyah mupaki. Di geutanyoe pih lawét nyoe ka lagée nyan. Bék-bék masalah ka mupaki. Meujan-jan ikalon lé ureuëng. Meunan ikalon treb bacut keu. Peue kalon keunoe? Na utang. Ka ingat awak nyan ka mupaki dia. Rupanya hobi jahiliyah sudah terulang kembali. Ahli nyan jahiliyah nyan minuman Teungku meutuah mabök luar biasa. Nyan minuman kon tingkat dijieb, peue cit jimanoe ngon minuman. Nyan ban jahiliyah. Geutanyoe pih lawét nyoe ka lagée nyan cit, walaupun minuman hana that maju di Aceh, tapi insya Allah ét ganja maju Tuhan bi. Nyang keujeuet ka seunang até tiyue tam-tum subudi roh nyan, gurudum lé subudi, keurupam-keurupum subudi, payah takheun alhamdulillah. Pakon Teungku, agen buntut le nyang pensiun. Agen ganja le nyang ka beurangkat u Sukabumi, daerah Balikpapan, Kecamatan Batu Dua alias kuburan. Lawét nyoe ka mulai operasi lom di agen ganja nyan. Baroesa ipeuleumah bak TV dub na malée geutanyoe ureuëng Bireuen mi meutuah. Padum goe ka bak TV meutai-tai, ladang ganja terbesar di Kabupaten Bireuen sedang diburu lagi. Diperkirakan ada 15 hektar ladang ganja di Kabupaten Bireuen. Subhanallah. Meunan geubi aman lé Allah, ka mulai buet nyan lom geutanyoe. Nyan, kalian nyang ka meuulang lom keu jahiliyah. Ahli nyan ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Teukeudi lahé, blak lahé ni inong. Ban jieu ni inong lahé, malée that-that. Imat bak aki, jipéh bak bintéh. Tuam, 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 prek, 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 prek. Wah, wah kepada Allah. Hana maté, jikuh ruek, itanom, jigilha-gilha. Meunan beungéh keu ureuëng inong. Nyan, maka watée lahé Rasulullah, ureuëng inong hana yum nyan geuboh yum lé Rasulullah. Mandum meuyum, ata-ata hana yum barokon meuyum bak Rasulullah, geuangkat deurajat. Sampai geupeuduek ureuëng inong nyoe, "An-nisa'u imadum bilad, fa idza salaha salahatum bilad, fa idzal fasada fasadatum bilad." Wanita tiang nanggroe, bila gét ureuëng inong gét nanggroe, bila brok ureuëng inong brok nanggroe rupanya. Kunci jih bak ureuëng inong. Nyang keujeuet jameun tadeungoe roh jih, ideh na Margaret Thatcher, Perdana Menteri, di India na Nyonya Indira Gandhi, di Filipina na Corazon Aquino, ureuëng inong jeuet presiden. Alheuh nyan teuta-eu di India na Nyonya Indira Gandhi, alheuh nyan dudoe di Indonesia ka terbukti na Megawati jeuet keu presiden. Nyan rupanya ureuëng inong, keu menteri na ureuëng inong ka, gubernur na ureuëng inong, keu camat na ureuëng inong, bupati na ureuëng inong, supir moto lawét nyoe ureuëng inong, bak kantô kuakét, tok kuakét agam, laén mandum inong. Bak kantô kandeupak, ramé ureuëng inong, ka meuyum ureuëng inong. Adak teukeudi tajak bak jalan, ban ta-eu reklame hinan, minumlah jus pohon pinang. Ka ureuëng inong. Keudeh tajak lom, pakailah kartu Halo, ka ureuëng inong lom. Alheuh nyan ta-eu lom keudeh, Ajinomoto, gamba ureuëng inong lom. Lewat lom keudeh, MOD, Marina Hand Body Lotion, ka ureuëng inong. Tabloe bajée kaos, gamba ureuëng inong. Teukeudi tabloe HP, ibi keureutah saboh, ibi kalender, ka ureuëng inong. HP meulhat, HP 300 bak dada. Huh, cok HP. Mandum gamba ureuëng inong. Gamba kamoe agam sipat teuk tinggai bak sabon cak sampan tinggai. Na ureuëng agam teungoh dayong jalu sidroe. Hana meungon keupi. Nyan hinan tinggai gamba kamoe agam. Teukeudi tutong pabrik sabon cap sampan ka keu innalillah geutanyoe gamba agam hana lé. Nyan dub maju ureuëng inong. Nyan neukalon. Hadirin yang berbahagia, maka cukup parah jahiliyah meunyoe tacerita parah that. Imuzina rata sagoe, lheueh nyan maksiet bangga ngon maksiet, itu jahiliyah. Alheuh nyan nyang leubeh gawat lom, jahiliyah tidak mengenal pri kemanusiaan. Dan meunyoe keu manusia hana yum, binatang leubeh lom. Sehingga binatang-binatang teraniaya. Meusi hawa nyoe pajoh si unta uroe nyoe. Ibeudôh jiteugom unta, jirupah laju, jisi laju saboh pha, ipuwoe laju. Kon bak takue isi, bak pha ju isi. Unta meurubah teuk ka lhèe boh pha na rubah inan, meulangong-langong han jijak, maté keudroe inan. Alheuh nyan gawat lom buet jahiliyah, meusi ka treb hana ujeuen. Nyan watèe ka treb hana ujeuen, jicok binatang-binatang ipeusapat mandum. Icok ijak brok iputa bak iku. Jiboh minyeuk meujitôt teuk. Jitôt jiplueng binatang lam padang pasir. Ka jibeudôh asap ka lagèe tutong kapai teubang tu. Watèe jiplueng lagèe nyan binatang ka top-top tajo ka jiplè minyeuk, Allah Taala sangat sayang kepada binatang. Maka brum geupeutreun ujeuen lé Allah Taala. Rupanya nyan ban cara doa lakèe ujeuen jahiliyah. Nyang keujeuet meutika hana ujeuen daerah nyoe, neupeulaku sigoe lagèe nyan, neuplè minyeuk gah bak iku leumo, neupalui di jabrok, neutot neu-eu. Takot kon ujeuen itreun geulanteue sama mandum. Itu jahiliyah. Maka dalam keadaan Lagée nyan rupa, maka ubena binatang-binatang pun dimeulakée bak Allah. Sebab teumasok Teungku na lam saboh hadis, donya nyoe geupeutreun rahmat lé Allah. Sampoe nyoe hat mantong geupeutreun ujeuen, karena na padum droe ureuëng. Nyang pertama, karena binatang mantong irot naleueng, maka geupeutreun ujeuen lé Allah. Binatang mantong ipajoh ôn kayée, maka geupeutreun rahmat lé Allah, geupeutreun ujeuen. Alheuh nyan aneuk miet mantong item pip dik bak mai. Nyan maka geupeutreun rahmat lé Allah. Mantong na ureuëng tuha nyang geuklik teungoh malam karena dosa. Itu, karena itulah maka rahmat geupeutreun lé Allah. Andai kata hana lhée macam nyoe, ureuëng tuha ka beu-o geumeudoa hana lé geumeulakée bak Allah. Alheuh nyan aneuk miet hana lé ipiep susu bak mak. Alheuh nyan binatang hana lé, nyan preh hadirin yang berbahagia, dunia kiamat pun akan teuga, akan geupeutreun bala lé Allah. Dan lôn tuan rasa nyan lama ka trok nyan. Baroesa di Jakarta keunong flu burung. Ubena ureuëng di luwa nanggroe Teungku akibat keunong flu burung, di Cina pembunuhan ayam besar-besaran. Ateueh nama unggas, iték jipoh, manok, manok sehat ipoh, icok ipoh, itiek lam meusén jitanom. Pembunuhan massal ipeugét binatang-binatang. Nyan barô geupeugét flu burung lé Allah. Keunong manusia, ka hék jinoe ureuëng bina ureuëng kafé bak seumiké keu peunyakét flu burung. Dok rateuk abéh kabéh manok hana lé. Meuheuet teuk manok hana lé. Jinoe ai tingkat iba manok meuteupeue tanyong, manok pane, manok Medan. Oh. Adak teukeudi geujak bak rumoh makan geutanyong, "Hai, manok peue?" "Manok gampông." "Ah, manok gampông jeuet, manok kota bèk." Kaya keu ureuëng keu manok kota lé wék nyoe. Mandua rateuk meunyoe manok-manok gampông keunong flu burung, poh manok. Abéh keunong flu burung manok, alheuh nyan dudoe keunong flu kaméng. Ka payah poh kaméng. Keunong flu eungkot, eungkot-eungkot dan lé. Nyan preh hana nyang ureuëng inong hana yum geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutreun sidroe peumimpin nyang adil dan bijaksana, ya Allah." Maka rupanya doa Allah pun geuteurimong. Nyan keuh Allah Taala neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di Abdul Muttalib, nek Nabi pih watée nyan, geuduek-duek bak sagoe Ka'bah Baitullah. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi aneuk keu lôn saboh teuk, ya Allah, beujeuet keu aneuk, ya Allah." Aneuk Abdul Muttalib, Abu Lahab, Abu Jahal, tapi meusaboh hana nyang paih. Si ubat sakét ulée mandum. Prokol, peue, Paramex. Mau teuh lahé aneuk ureuëng, teuh ka jeuet ka rayeuk, ka jeuet keu aneuk iték. Ma meunyoe aneuk iték, mai keu mai iték. Padum na lom meunoe ureuëng. Iran padum boh sinyak kan? Ilôn Tuhan bi limong keu awak nyoe Teungku, saboh di Samalanga nyang ka 10 thon ya beuet Teungku nyan nyang ka jeuet keu ureuëng. Pasti limong saboh jeuet keu ureuëng. Peuet teuk jeuet keu carapée lé kot. Maka Abdul Muttalib pih geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah Tuhanku saboh teuk aneuk beujeuet keu aneuk." Maka lahirlah Abdullah. Nyan keuh bak Abdullah nyoe keuh na Nur Muhammad. Pakon? Memang dari dasar Allah geupeugét awai that Nur Muhammad. Lôn peugah lé bak keujadian Nur Muhammad. Daripada mutiara yang cukup indah. Óh lheueh geupeugét Nur Muhammad, geupeugét sibak bak kayée lé Allah. Geuboh nan bak kayée nyan Sajratul Yakin, pohon kayu takwa. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ateueh bak kayée nyan. Alheuh nyan dudoe Allah Taala neupeugét saboh ceureumen. Geuboh nan ceureumen hayah, ceureumen malée. Bak watée Nur Muhammad geupeuduek ceureumen nyan, ikalon lé Nur Muhammad lam ceureumen. Bak ikalon lam ceureumen nyan cukôp tari droe Nur Muhammad. Meumalée teuk Nur Muhammad, bum, reubah Nur Muhammad. Pangsan meuploh thon. Dudoe jaga Nur Muhammad. Bak watée puléh Nur Muhammad, neupandang lé Allah ateueh nur nyan. Bak watée neupandang lé Allah ateueh Nur Muhammad, meusujud teuk Nur Muhammad ukeue Allah Taala limong goe sujud. Nyoe keuh dasar geupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam 15 watée. 17 rakaat. Nyan dasar. Ka keududoe Allah Taala neupandang lom ateueh nur nyan. Bak watée neueu lom lé Allah ateueh nur nyan, rupanya meuyo teuk nur nyan, meumutatat teuk, meujiteubiet teuk reuôh. Meutijoh-tijoh lah reuôh Nur Muhammad, nam boh tijoh, nam boh titéh, titéh. Rupanya tijoh nyang peurtama geupeugah lé Allah keu Saidina Abu Bakar. Reuôh nyang keudua keu Umar, nyang keulhée Utsman, nyang keupeuet Ali. Peuet neuk reuôh daripada Nur Muhammad jeuet keu sahabat nyang peuet. Reuôh nyang keulimong geupeugah lé Allah keu Maul Wardi, ié bungong mawo nyang mangat that baé. Alheuh nyan reuôh nyang keunam geupeugah lé Allah keu Rudzun, bu. Nyang keujeuet sunat, enteuk tapajoh bu, tapajoh bu. Alhamdulillah. Ya, meunan. Enteuk tamah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Geurop, alhamdulillah. Meunan geuyue. Itu nyang pane na. Apap ku cukup mangat kuah. Teunak kuah-kuah lom. Padahai geuyue alhamdulillah. Dudoe neupandang lom lé Allah ateueh nur nyan. Bak neukalon lom meutujoh teuroh cukup jai, nyan keuh dikheun lé awak nyoe meunoe kheun. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa. Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Ya Maulana, ya Maulana, droeneuh keuh nyang peurtama nyang phon neupeujeuet lé Tuhan, dan bak droeneuh keuh asai teujadi segala. Meunan Tuhan neujanji keu Nabi peurmulaan, hana lôn peugét alam meunyoe kon keu gata. Bak nur Nabi, bak nur Nabi, hinan uram, hinan keuh keujadian banmandum sigala. Hana jén dan insan, hana alam nyoe dum sigala. Rupanya bak nur Nabi, bak reuôh nur Nabi. Nyan bak meutijôh-tijôh reuôh nur Nabi, hinan keuh Allah Taala geupeugét segala-galanya. Geupeugét bin syuruga, nuraka, macam dum, teumasok Nabi Allah Adam alaihi salam. Nyan keuh bak ie reuôh nyan, lheueh neupeugét syuruga, neupeugét Nabi Adam. Dudoe Nabi Adam geucok geupasoe lam syuruga. Geucok Nur Muhammad, geupeuduek lé Allah bak teumpat nyang paleng mulia adalah bak muka Nabi Allah Adam, bak dhoe geuduek. Kaki Nabi Adam ho nyang geujak peungeuh, sabe peungeuh. Rupanya Nur Muhammad nyan keuh meuminah-minah dari Nabi Adam berpindah kepada nabi-nabi yang lain sehingga trok bak Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim ke Nabi Ismail, dari Nabi Ismail jitreun bak Abdul Muttalib. Dari Abdul Muttalib nyoe, lheueh geumeudoa, geumeulakée bak Allah beuna saboh aneuëk, lahé Abdullah. Rupanya nur nyoe pun berpindah kepada Abdullah. Ka keuh di Abdullah makin uroe makin rayeuk, makin rayeuk, makin lagak hi, makin uroe rayeuk, makin rayeuk lagak aju-laju, makin rayeuk lagak aju-aju, makin lagak aju-aju, rayeuk aju-aju. Rupanya Abdullah cukup lagak. Sehingga anté geujak Abdullah peungeuh, adak geujak lam seupôt hana payah ba sente, peungeuh bak dhoe Abdullah. Maladum na cit geutho lé ureuëng, "Meunoe Teungku, dak lakoe lôn kon peungeuh cit anté geujak." Pakon? Geupakek sente ulée, Teungku. Ataupun pakek keureubit lagée ureuëng jak lam krueng. Oh, hana cit meunan. Abdullah hana payah pakek nyan. Ali nyan Abdullah nyoe makin uroe makin rayeuk, rupanya anté jiteubiet reuôh Abdullah, ubena aneuk dara jak cok reuôh Abdullah, jak sampôh. Meuteuga-teuga irampok reuôh Abdullah, icok iboh bak bajée. Isampôh bak bajée, icong. 3 minggu galom gadôh bée wangi, bée reuôh Nur Muhammad rupanya. Sehingga kecantikan Abdullah sangat luar biasa. Ka keuh meupeugah-peugah teuh, akhlak Abdullah gét that, anté geupeugah haba ngon ureuëng cukup leumbut, ureuëng tari akai gét. Itanyoe lawét nyoe meunyan nyan ureuëng tari akai sadong ngon malek mawöt. Na nyang ureuëng hi geumeutotang akai meulimpah gét. Ladôm leubeh parah lom, hi geumeutotang, akai-akai geumeutotang lom. Rupanya di Abdullah cukup lagak hi. Ka keuh, ipat i nanggroe Syam gura lom keujadian. Di nanggroe Syam, sidroe aneuk inong meulumpah tari jih cukup lagak. Ubena ureuëng lam nanggroe Syam, nyan keuh ureuëng inong cukup lagak. Nan aneuk inong nyan adalah Fatimah. Ata ureuëng jameun le meunan-meunan nan Fatimah. Karena tinggai bak nanggroe Syam, ihôi lé ureuëng Fatimah Syam. Aku Fatimah Syam keunoe, Fatimah Syam keudih. Di Fatimah Syam, le ureuëng tari carông lom. Cukup carông mi meutuah. Ubena kitab jeuet gét-gét nyan. Lagée bak geutanyoe, ureuëng tari bangai Abu Daud Culok. Alih ba nyang jeuet. Nyang keuh meunan-meunan payah that beumeusapat cantik ngon carông. Ladôm na carông, tapi hi teuta, ya Allah, Teungku, tronton. Tapi carông. Pokok jih beumeusapat cantik ngon carông payah that bak geutanyoe. Rupanya Fatimah Syam geuh nyan cukup carông. Bak siuroe geulok-lok kitab Taurat. Bak geulop-lop kitab Taurat, geukalon teuk meutuléh lam kitab Taurat meunoe. "Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Wa iz qala Isa ibn Maryam, ingatlah ketika Isa anak Maryam berkata, "Ya Bani Israil, wahai Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum, lôn utusan Allah kepada gata, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, lôn nyoe lôn peubeutôi asoe-asoe nyang na lam kitab Taurat, wa mubasysyiran bi rasuli, lôn bi khabar gembira tentang seorang rasul, min ba'di, setelah diriku," kata Nabi Isa, "ismuhu Ahmad," nyang nan Nabi nyan adalah Ahmad. Nyang keujeuet na Mirza Ghulam Ahmad nyang mengaku droe Nabi, sebab ayat nyan. Ka keuh rupanya geukalon teuk lé si Fatimah Syam. Keuneuk lahé Nabi nyang akhé zaman rupanya. Geulop kitab, geulop kitab, geuseutôt pat sejarah dasar. Rupanya geuteumeung dasar. Dasar Muhammad itu pada nur, dan nur itu pada seorang pemuda bernama Abdullah. Geubeudôh Fatimah Syam khom geutôb kitab, meugeujak teuk rata ureuëng geujak teumanyong, geujak tanyong nan Abdullah. Meureumpok ureuëng tuha-tuha tanyong, "Abu, numpang tanyong, Abu." "Iya, Nyak." "Na tom neudeungoe nan ureuëng Abdullah?" Geuseuôt lé ureuëng inan, "Tom neudeungoe nan nyan Fatimah eu. Ma laén-laén hanjeuet keu geulantoe." "Soe, Abu?" "Nyang pat nyan." "Soe nan?" "Robin." "Robin meusen beurontok, Abu." Kon nyan teupeureulee. Beudôh geujak tanyong lom bak ureuëng laén. "Abu, Pak, pernah dengar nama Abdullah, Pak?" "Hantom tadeungoe lé lam seujarah nyan nan." Laén-laén keu geulantoe hanjeuet Fatimah. "Soe, Bu?" "Nyang pat nyan." Na cit sidroe aneuk muda, gron cit ureuëng. "Soe nan?" "Prengki." Lam paya jih neusumpom, Abu. Beudôh geujak lom keudeh, tanyong lom, "Abu, pernah dengar nama Abdullah?" "Hantom." Laén-laén hanjeuet Fatimah. "Soe?" "Nyang pat." "Soe nan, Abu?" "Apache." Oke, nan silop nan ureuëng. Ka keuh, rupanya Abdullah maken uroe maken rayeuk, maken uroe maken rayeuk. Ka keuh bak saboh uroe, geukheun lé Abdul Muthalib bak aneuk geuh Abdullah. Dak pasal geutanyoe meunoe nyak lah. Na lôn ayah, gata ka rayeuk nyak? Nyo ayah. Jinoe ka masa untuk jak keureuja nyak. Beudôh jak useuha nyak. Bék lé wa tuboh. Bék lé duek lipat gaki nyak, nyak eu. Beudôh aneuk jak keureuja. Rupanya cara mendidik ureuëng awai teungku asai ka rayeuk aneuk miet jak keureuja. Nyang keujeuet cit tanyong bak ayah-ayah geutanyoe kan, jameun hana si ayah lawét nyoe. Ayah awai uroe jih, ureuëng tuha jameun uroe jih, asai geuneuk meukawen, nyan awai cok bajée lé ureuëng awai. Cok bajée 10 pasang, siliweue 10 pasang, kana kaméng-kaméng meudua boh, ahli nyan kana jijeulamé. Sistem ureuëng awai meunoe, watée geuneuk meukawen, jak meureumpok mak, meureumpok ayah. Mak, ayah, nyoe pat nyak. Lôn reuncana lôn meukawen, mak. Ngon soe nyak? Aneuk Teungku Pulan, mak. Uma kiban lôn peugah nyak, ilôn ka eu péng hana. Hai mak eu, bék neuk teumike keu péng. Nyang peunteng doa bak droeneuh, péng bak lôn, lôn ka siap. Bajée ka lheueh kucop, jeulamé kana, kaméng kana, tanoh blang kana mak eu. Droeneuh doa sagai bak droe. Aneuk eu, meunyoe bak lôn doa cit gét that-that keu gata aneuk. Cit jameun kon lôn meudoa gata beubahgia aneuk. Meunyoe meunan ka jeuet aneuk lôn jak kalon singoh. Nyan ban sistem ureuëng awai. Itanyoe lawét nyoe kon, jak meurantau 15 thon keudeh Banda Aceh. Woe gampông jak lapor mak, mak lôn meukawen. Mana péng? Hana péng lôn mak. Mana péng keuban meukawen? Hom pokok jih mak, péng bak droeneuh doa bak lôn. Mubalek. Péng bak mak ati doa bak geutanyoe. Igab teubalek doa bak ureuëng chik teungoh beureukat nyang keujeuet meukawen geutanyoe. Uroe nyoe intat linto, lusa intat dara barô keunoe, lusa raya intat dara barô bak mai pulang ka meucre. Wah, uroe ka tameucre, pakon han beureukat lé teungku, pakon doa bak geutanyoe kon doa bak mak teuh. I mak cit geuseurapa, beumaté geukeudeh. Meunyoe meunan cara mendidik ureuëng awai aneh that-that. Ahli nyan cara meulakée ureuëng awai pi gura-gura. Di Abdullah, meusti lagée nyan ka nyan, geukheun lé ayah, "Aneuk eu, gata ka tuha, gata ka rayeuk nyak." "Nyo ayah, beudôh jak keureuja nyak, teukeudi na peurumoh singoh ngat tatuoh bibu, ngat tatuoh tanggong keuluwarga." "Jeuet ayah, teuma ho lôn jak ayah, beudôh jak meukat-meukat lé keudeh." "Ho lôn jak meukat ayah?" "Aneuk eu, beudôh jak u nanggroe Syam keudeh jak meukat. Hideh ureuëng ramé-ramé, uroe pulan meusti bak geutanyoe uroe Selasa meusti beudôh jak nyak." Ka jeuet ayah meunyoe na umu panyang uroe Seulasa. Ka keubah duek-duek lé Abdullah neupeugah-peugah, "Meuna umu panyang lôn, lôn jak cit lôn jak meukat keudeh u nanggroe Syam uroe-uroe Seulasa." Na ureuëng deungoe lam kawan. Geubeudôh ureuëng nyan uroe Seunén geujak laju keudeh u nanggroe Syam. Keubeutulan di Siti Fatimah teungoh geuteumanyong-teumanyong, trok teuk ureuëng Meukah keunan. Ureuëng darat gampông Abdullah trok keunan, roh geutanyong bak ureuëng nyan, "Teungku, na tom neudeungoe nan ureuëng Abdullah?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ék na hantom teuma. Abdullah cit aneuëk peumimpin kamoe, aneuëk Abdul Muthalib, ipai kota Meukah." Nyan teuingat Fatimah, "Empat baru tadeungoe nan. Kiban Teungku Abdullah nyan?" "Oh man, meukeudua deungon cerita, meunyoe keu Abdullah nyan lôn peugah bak gata, luar biasa. Kamoe ka mumang ureuëng bak saboh kota Meukah. Ka pungoe ureuëng kon aneuëk gadih, ureuëng-ureuëng tuha galak keu Abdullah. Gaya Abdullah bak peugah haba leumbah leumbot, ureuëng meulumpah tari." I Fatimah cam bak geuduek geudumpang keueng geudeungoe, ya babah ka meurijah-rijah. Geuneuk piôh Teungku nyan, ka jeuet, bèk lé bak nun, cerita ju lom lé. Tamah lom bèk uteue, bèk uteue, hana masalah, tatamah engkoh-engkoh inoe. Geuduek geudeungoe. Ka keuduek apa dia? Dudoe geutanyong i Fatimah Syam, dak pasal geutanyong meunoe, na leumboi HP bak droeneuh. Hana, daerah jih hana sinyal lom, pane pakai HP. Oh man Teungku, meunyoe meunan Teungku peugah, kiban cara teuma taneuk meurumpok Abdullah nyan? Oh meunoe nyan, barô na duek meuceukat-ceukat, uroe Seulasa nyoe Abdullah geuneuk jak keunoe geujak meukat cit. Oh man Teungku, paih that-that Teungku nyoe cit raseuki Teungku meutuah. Oh man Teungku meutuah, cit Teungku peugah beupah kiban hi Abdullah. Ureuëng meunoe-meunoe kulét lagèe nyoe, lagèe nyoe gaya meunoe. Oh ka bèrèh Teungku, beuna-beuna ka keuteumai keusi Teungku. Geubeudôh Fatimah Syam geuwoe, jak lapor tu bina aneuk dara mandum. Ibu-ibu, anak-anak gadis, kumpul! Ubena ureuëng inong, wah, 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 meusapat mandum. Ah, keu meusapat mandum aneuk dara, geukheun lé Fatimah Syam, "Hai, lôn peugah bak gata mandum-mandum, singoh nyoe trok ureuëng nyang meukat, hi geuh lagèe nyoe, potongan lagèe nyoe, nyan bèk kamoe bloe bak ureuëng laén beuh, hinan mandum mubloe beuh. Jeuet, setuju?" "Setuju," seuôt ureuëng inong mandum. Ka keuh singoh meupreh-preh teuk. Di ureuëng mata keudeh keu siblah rak barat geupreh-preh, siblah rak-rak ureuëng Meukah geupreh ureuëng trok. Rupanya ban beungoh ka trok sidroe ureuëng. Pijot panyang meunan geujak laju geujeuduk-geujeuduk geuba barang. Ubeudôh aneuk dara jak lapor teuk bak Fatimah Syam, "Fatimah, Fatimah, patah, ka trok, ka trok Abdullah." Pat, ipat, geuplueng bak Fatimah keunan. Lam toh, ipat lam pijot panyang jih. Nyan tiang Telkom hai bangai hai. Oh, kah kon nyan. Kon nyan. Oh, kamoe beuke nyan lé. Udah preh lom. Dudoe preh lom, bak preh-preh lom ka trok lom sidroe teuk ureuëng raya panyang teumbon itam. Ban trok geuh nyan geuplueng lom ureuëng inong jak lapor bak Fatimah, "Fatimah, yang ditunggu-tunggu sudah datang." "Pa, pa, nang ta?" Lam raya panyang jih, alah, hai bangai nyan kon tronton. Ka geupreh-preh lom, bak preh-preh lom, meutrok teuk Abdullah. Ubena ureuëng inong mandum teuhah babah. Geukalon Abdullah, "Oma, cukup lagak lagak ureuëng, hantom taeu dum na ureuëng lagak that." Oman, ibeudôh sidroe aneuk dara, iplueng laju jak lapor bak Fatimah. "Fatimah, yang ditunggu-tunggu sudah datang, ini asli loh, bukan fotokopi." Geujak Fatimah, jak tanyong lam toh. Ipat lam jih. Bangkeulee Fatimah. Ya. Keu nyan. Ka lam bunoe ka, ya. Meutahe dek Fatimah. Meunan geubuka barang Abdullah. Ubena aneuk dara mandum ka meutamon keunan bak Abdullah. Kaya, "Bang, bang lah, bang lah, bang lah. Keu lé lah, bang lah, bang lah, mungkul lé lah, bang, bang lah, sambung, bang lah, bang, bang lah, lé lah." Rupanya di Fatimah Syam, gobnyan ureuëng muphom, ureuëng muphom ka hana geujak hok-hok beurangkaho. Di Fatimah Syam geudong dari jauh geukalon ateueh Abdullah. Bodinya saja lagée Supra X125. Cukup lagak. Ka keuh dari jauh geudong geupeurati lé Fatimah Syam, meunyoe jeuet keu lakoe lôn, habéh keuh. Habéh keuh. Ka teuma rasa Abdullah kapreh beuh. Rupanya mi meutuwah di Abdullah siat ka habéh barang. Ubena ureuëng inong keunan mandum nyang meubloe. Siat ka habéh barang, geubeudôh geubungkôh laju geujak woe teuk. Fatimah Syam hai geutheun. Pakon? Cinta sudah hadir dalam hati Fatimah Syam. Ikheun lé awak nyoe meunoe. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama hingga kini tetap suci dan abadi. Renungkanlah. Rupanya cinta hadir dalam hati Fatimah. Macam bagaikan tsunami datang, tak bisa dibendung. Nyang keujeuet rasa cinta, ipeugah lé aneuk miet muda lawét nyoe, cinta itu bagaikan kentut. Ditahan sakit, dilepas ribut. Ureueng sakét geunteut tapeuteun krot muka, tapeuleueh karu ureueng saboh meulasah. Meunyoe roh boh manok ruboh tapajoh, tatôh lam kurnia, keunét-keunét mumang, supir-supir teler. Rupanya lam hai geuteun, geukalon sabe ateueh Abdullah, kôb lagak Abdullah. Rupanya nekat, nyan ban di ureueng inong neukalon, enteuk nekat geuh. Geubeudôh Fatimah Syam, meugiak preh di Abdullah woe. Giak meusom Fatimah Syam. Dan Abdullah, galak that Abdullah meunoe ureueng meutasawuf bacut. Nan tu'oh ureueng meutasawuf, musoh jih geuh nyan dak geujak hana lam galak lam kawan ramé. Geuwoe geumita lorong nyang sungue bacut. Adak teukeudi geujak bak jalan di Abdullah, hana mata geuh meusaboh nyan. Mata geuh ukeue, mantong meunan ukeue bak jalan ju geujak. Han saban lagèe geutanyoe. Geutanyoe meunyoe tajak bak jalan pane mata teuh cong mujok gok sigoe, cong mamplam keudeh, cong bak rambot, keudeh binéh krueng, gok-gok manoe teuma kalon. Nyan-nyan gob tu, mau taraya punggong. Nyang gura tamah lom, nyoe binan punggong luweue kolor leumboi padum itu. Keupeue tak pike ki luweue kolor gob. Nyang keujeuet sigoe-goe leubeh pikiran geutanyoe. Di apa, di Abdullah hana nyan, geujak tupat laju. Fatimah Syam ka geumeusom. Hana geukalon lé Abdullah sampéng. Geumeusom Fatimah Syam geujak laju. Watèe ka tok, geubeudôh Fatimah meugeupeukaru di Abdullah. Yan, banglah. Oh, neuplueng. Ban geukalon lé Abdullah, sidroe aneuk dara meulumpah tari. Hantom geu-eu dub nan lagak ureueng. Geukalon lé Abdullah cukôp toe ka ngon Abdullah. Geupaleng keudeh u sampéng, geu-eu keudeh hana ureueng, geubalek keu likot, meugeuplueng, turr, geuplueng. Geubeudôh Fatimah meugeulét teuh. Bak geupeulét lé Fatimah ureueng inong plueng teungku ngon meucaruh-caruh ngon rok, pam reubah geuh. Watèe reubah likot, geukheun lé Fatimah Syam, "Jatuh bangun aku mengejarmu, namun dirimu tak mau mengerti." Geupaleng Abdullah likot. Ah, maka reubah inong jih. Geujak Abdullah kheun, "Apa beuda?" "Abdullah." "Ci beuda lé?" Geutanyong lé Abdullah, "Soe nan?" "Fatimah." "Fatimah apa?" "Fatimah Syam." "Nan Fatimah Syam. Tinggai nanggroe Syam." "Ah, peue ata dek Fatimah?" "Meunoe bang lah, Abdullah. Hari ini Abdullah, aku ingin mengemis padamu, Abdullah." "Oh, Dek Fat." "Hai Fatimah, dek teusingkat kan Dek Fat." Lagèe nan ngon aneuk dara geutanyoe, nan Wati, enteuk teusingkat Dek Wat. Meunyoe roh bak neuheun teukeujot gob peukai ateueh darat, Wat. Nyang gura tajak rumoh gob tahôi, "Wat, Wat." Meugeucok teuseutrum listrik, cok. Kontak listrik teulanjang yuk, cok, Wat. Ata bak singkat-singkat, ladôm gura lom mieu nan ureueng Ibrahim, enteuk meurumpok na meukat-meukat keurepet hana ibireuen, ka Bram. Enteuk meurumpok ngon, "Halo, Bram." Sok jih, "Ya, Brum." Bram, Brum, sabe bulut. Igak lam ujeuen bulut jih, lalang tho bulut. Boka. Nak nan deungoe mantong. Nyoe malam nyoe hana treb-treb lôn dakwah. Insya Allah untuk bapoh lhèe dah piôh. Kan jeuet, Mi? Neuteun? Bit neuteun? Ilong ha. Boka. Neukheun lé Abdullah, "Ada apa, Fatimah?" "Abdullah, hari ini aku ingin mengemis padamu, Abdullah." "Oh, Dek Fat, kamu salah alamat." "Ah, bèk karu nyak." "Ah, nyak, nyak, keudeh, keudeh, neuk, keudeh, neuk. Ah, keudeh. Ata meunyoe gohlom teungeut aneuk miet, sapeue jeuet tajak buet nyoe tuha." Hai musoh jih jeuet peugah haba, bèk na teumikir u laén. Bukan. "Abdullah, hari ini aku ingin mengemis padamu, Abdullah." Geuseuôt lé Abdullah. "Fatimah, kamu salah alamat. Saya bukan orang kaya, saya bukan seorang dermawan, kon ureuëng milioner, bukan pengusaha sukses. Uroe nyoe phon kujak Meukah." Geuseuôt lé Fatimah, "Abdullah, aku bukan ingin mengemis harta padamu, Abdullah. Tapi hari ini aku ingin mengemis cintamu, Abdullah. Siang dan malam kau kuimpikan, makan tak enak, tidur tak nyenyak, hanya bayangan dirimu yang kubayang-bayangkan, Abdullah. Hari ini, Abdullah, aku mohon kepadamu, bukalah pintu hatimu untukku, Abdullah. Andai kata pintu hatimu tak terbuka, jendela pun bisa. Aku ingin memiliki dirimu seutuhnya, Abdullah. Kau ingin kujadikan suamiku, Abdullah." Neuseuôt lé Fatimah, lé Abdullah, "Fatimah, lakée meuáh lôn ka na po." Ban geuseuôt ka na po di Fatimah Syam bak geudang lagée keunong ganja, nyang puta-puta pèe lam abée reubah. Teungoh reubah lam abée geukheun lé Fatimah Syam, "Sia-sia kukorban selama ini." Rugoe pengorbanan. Rupanya Abdullah yang kudambakan siang dan malam, ternyata Abdullah ka na po. Alah, alah, alah. Abdullah, siapakah wanita yang cukup bahagia yang telah mendampingi hidupmu? Soe ni inong nyang jeuet keu peurumoh gata nyan? Andai kata diriku di sana, alangkah cukup bahagianya hati ini. Geuseuôt lé Abdullah, "Lôn po mak ngon yah ku." Barô geubeudôh di malét ku, bukét ka na po. Geuseuôt lé Abdullah, "Fatimah, bila kau cinta padaku, kalau kau menginginkan diriku seutuhnya, datanglah ke tempat orang tuaku, mintalah aku padanya." Beudôh jak lakée lôn bak mak ngon yah. Nyan Abdullah. Sidroe pemuda nyang cukup luar biasa. Andai kata na aneuk dara lawét nyoe lagée nyan, Teungku meutuwah item kheun, cukup gét aneuk dara nyan. Meusti teukeudi na aneuk muda ipeukaru bak jalan. Idong laju ipeugah beugét, "Hai bang, bék neujak peukaru lôn bak jalan. Hana gét akhlak sidroe aneuk muda peukaru aneuk dara bak jalan. Meunyoe droeneuh aneuk agam bang, meunyoe droeneuh gentleman bang, lôn na ayah lôn, lôn na mak lôn. Ci jak bak mak lôn ngon bak ayah lôn, jak lakée lôn meunyoe droeneuh beuhe." Meunan ikheun. "Teungku, ilôn hana reuncana meukawen, Teungku. Teuma meunoe, Teungku, lawét nyoe ka lheueh lagée jameun, Teungku, imeurayu ngon pantôn, Teungku." Hana masalah. Tabalah laju. "Peue jeuet balah, Teungku?" "Jeuet, hana masalah." Meusti teukeudi pantôn lé aneuk agam nyan meunoe. "Dek, bah mamplam putik mangat tatek-tek, bah mamplam golek mangat ngon saka." Bék jak sambong lé nyan. Ladôm meunoe, tambah boh jambée ie, tambah boh jambée meulaboh jeuet keu rujak, bang. Keupeue tajak sambong nyan? Jih meupantôn laju, tabalah, meunoe cara tabalah. Ya, neutuléh keu mieu ngat-ingat nyoe. Meunoe, takheun, meusti nan ureuëng nyan kan lakée meuáh, meusti nan ureuëng nyan Bang Mae meusti. Meunoe takheun, "Bang, keumang mawar keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lalong kiak. Hati lôn seunang malam ngon uroe, teuingat judoh droe Bang Mae meutungkiek." Cuman meunyoe nyan pantôn keunong geusadong keunong GLM bak rueng. Teungku ibalah lom, talantak lom saboh teuk. "Bang, enak-enak rukok Gudang Garam, yang lebih enak rukok Cro. Cintai aku pemuda zaman sekarang, yang lebih cinta Bang Mae Cro." Bukai lé. Rupanya Abdullah neukheun meunan, "Fatimah, lôn na mak lôn, lôn na yah lôn, beudôh jak lakée lôn bak mak ngon yah lé." Neukheun lé Fatimah, "Meunyoe meunan Abdullah, ci peugét alamat sigoe beupaih, lôn keumeuk jak keudih lusa." Ka keuh geupeugét alamat ngon paih, geubeudôh Abdullah meugiak woe teuk. Ka keuh lusa rupanya di Fatimah likot nyan meutroe geuteuk. Ka geujak Fatimah. Ban geujak paih bak rumoh Abdul Muthalib. Geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geubeudôh Abdul Muthalib buka pintoe. "Waalaikumsalam." Ban geuh Abdul Muthalib, tari that keu aneuk dara nyoe. "Leungkah nyak watèe?" "Jeuet, Ayah." "Piôh nyak?" "Jeuet, Ayah." "Bak gampông?" "Nanggroe Syam, Ayah." "Soe nan?" "Fatimah, Ayah." "Oh, ya ikheun keu Fatimah Syam gata?" "Nyo, Ayah." "Peue na pakat nyak?" "Meunoe, Ayah." "Kiban nyak?" "Trok lôn keunoe, Ayah, lôn kalon rumoh nyoe ka meuhajat keu ureuëng tagun bu, Ayah. Rumoh nyoe ka meuhajat keu ureuëng sampôh broh, Ayah. Rumoh nyoe ka meuhajat keu ureuëng seumeurah, Ayah." Abdul Muthalib ureuëng tuha-tuha. Tuha, tuho, artinya meuho laju, meupui peugah, meupui ujong. Lawét nyoe kon tuha, tuho, tuha pungo. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Pakon lôn peugah tuha pungo, itanyoe ka trok u rumoh ya aneuk agam nyan, mantong hana teupeue droe teuh. Asai ka seupôt ka trok si agam nyan. Iji Honda-Honda rakitan, Honda-Honda Pro, mesin-mesin Dinso. Tingkat su Honda jih mantong meupép-pép ureueng saboh gampông. Geuseuôt lé ureueng inong balée bloe radeh, "Hai, ka peulon Dinso meugreb-meugreb." Geuseuôt ureueng likot rumoh lom, "Hana prem pakai AC daerah nyan." Dudoe rakyat laju-laju kata, "Wow, wow." Geuseuôt lé ureueng tuha sidroe nyang likot, nyan Honda nyan ka keubah keu puasa. Teuh sawo ka jak lam gampông jaga ureueng bina. Buka. Asai ka seupôt ka trok si agam nyan, ka ijak u rumoh. Aneuk dara i rumoh. Ka trok si agam nyan geudeungoe mitik rukok Samsu. Ban geukeureuléng lé yah. Sab geukeureuléng yah ni inong, "Euman krak Samsu." Padahai asoe dalam Panama. Dudoe icok HP, rap model lipat HP. Geukeureuléng lé yah. "HP mantong model lipat." Padahai HP ngon dipakai dia. Ide nyang dipeugah, Pak? Na si Nur rumoh, Pak? Pak Menteri si Nur, saboh kuliah, Pak. Pak kuliah kata? Di Banda Aceh, Pak, Pak. Tingkat padum kah? Lôn tingkat manyang, Pak. Dia yang peutan muphom. Oh, mungkin si Nur tingkat miyueb. Oh iya, Pak, saba. Nyang keujeuet lôn tingkat ateueh, jih tingkat yueb, Pak. Dudoe geupeugah yai keuhai. Nur, nyang pat, Pak, nyang pat ngon saboh kuliah ka trok. Bak meunan iteubiet si Nur, geukheun laju lé yah, nyak, lôn jak u keudè that, tinggai ju lé. Nur ka duek inoe beuh, lôn jak u keudè lé that. Tatinggai jih-jih lom hinan, dua. Keu that gura keu dia, kon bangai masakan eungkôt tayue keumiet bak mie. Keureuléng gang ka beuek, keureuléng kuek keu paya. Kira pèe cit nyan ilom-lom. Beudah ibadat, Pak, lôn ba si Nur siat, Pak. Ibeudôh ijak. Ibeudôh ka ijak, iho batèe liek lé ho-ho, iwoe ka geujula malam keudeh. Meunan iwoe geukheun lé yah bak yah. Rupanya si Nur pih carông, ipiôh ju inan di Bireuen, ibloe martabak telor dua boh. Ipuwoe ju keu yah. Geutanyong lé yah. Ho kajak inoe hai kawoe? Meunoe, Pak, jin di batèe liek. Pat, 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 inoe hai kawoe? Meunoe nampak, meunoe na karu, meunoe kontak senjata. Geutanyong lé yah, na korban? Sidroe, Pak, korban. Nyang keu jih korban. Geutanyong lé yah, oh, man, kiban, kiban, man, man. Nyang keu Bang John geukoh jurat laén, Pak, trép, karab siteungoh jeuem kontak. Geuneuk meungamok that, ikheun lé aneuk, "Pak, nyang pat martabak telor geubloe lé Bang John." Kheun lé yah, "Ma si John. Nyoe dub karu-karu iteumeung bloe martabak keudroe." Igeuh nyan ka keu lalée ngon martabak telor 3.000 rupiah. Hana geuteupeue geuh nyan martabak telor geuh nyan 3 juta ka ipajoh si John. Teuma kon tuha pungo nyan. Nyang keujeuet lôn peugah Abdul Muttalib tuha tuho, meunan meupui peugah meuho ujong dan meuho tujuan ceurita. Geuseuôt lé Abdul Muttalib, "Nyak e, jaroe 10 ateueh ulée, lôn lakée meu'ah neuk, galom masa gata tarah ija rumoh nyoe, galom watée gata tasampôh brôh rumoh nyoe, galom masa gata untuk tatagun bu rumoh nyoe, lôn lakée meu'ah aneuk." Ban geudeungoe meunan lé Siti, lé Fatimah Syam, bram rhot ié mata, ié mata rhot meusintong, idong meulambong u luwa. Geukheun lé Fatimah, "Keu meunan ayah, lôn lakée idin ayah." Jeuet nyak. Beudôh Fatimah geujak. Rot trok babah pintoe geupaleng dan geu-eu ateueh Abdul Muttalib, teuingat kadang geuyue gisa lom. "Lakée idin ayah." Jeuet nyak. Teuingat Fatimah Syam trok até geuh geuyue gisa lé. Lakée, jeuet nyak, pu muyueng, muyueng. Geuteubiet u luwa geujak keudeh. Ka trok sikhat rot, ka trok bak padum boh langkah, geudong geukalon ateueh rumoh Abdul Muttalib, hana geupinah-pinah muka geuh, teuingat geusabe keu Abdullah. Abdullah geudong inan bak babah pintoe geu-eu, di Fatimah sira geudong nyan dak basa geutanyoe bunoe kheun, "Bila kelak daku terkenang." Kutatap bintang di malam kelam, bila diri tak sanggup berenang, kurelakan diri hanyut tenggelam. Geubeudôh Fatimah Syam geujak. Na padum boh langkah geukheun lé Fatimah Syam Abdullah, "Abdullah, goodbye Abdullah." Abdullah meunurot hana geutu'oh seuôt, geutu'oh ju good, good Fatimah. Ka trok bak pintoe rot, geudong lom, geupaleng lom, keue geugeu lom ateueh rumoh Abdul Muthalib, geukheun lom, "Bila kelak daku pergi dahulu, karena tak tertahan lagi derita, biarlah yang tinggal senyum selalu, yang pergi hilang lenyap berita." Abdullah, wajahmu akan selalu kuimpikan dalam tidurku, Abdullah. Hendaknya satu saat nanti kau menjadi milikku, Abdullah. Harapanku tentu untukmu, Abdullah. Geubeudôh Fatimah Syam geujak woe. Rupanya di kota Mekah gura laju-laju keujadian hai mi meutuwah. Di aneuk dara asai ka meurumpok Abdullah, seb ngeuram ikalon. Asai meuteumeung Abdullah, yak mat, yak cuti-cuti Abdullah. Keunan lagèe geutanyoe ngeuram teuka aneuk miet keunan. Padahai aneuk droe teuh saboh Chevrolet di rumoh. Tapi asai ka trok aneuk gob meunan peulom putéh-putéh bacut ngon sehat, asai meurumpok aneuk gob. Boh punggong aneuk gob meunjeuet deunyeung keu lagèe silinjau. Rupanya di aneuk dara watèe nyan pih hana itu'oh peugah keu Abdullah neuram, asai meurumpok aneuk. Ka jicuti-cuti Abdullah. Sampai ka jula malam geuwoe Abdullah. Watèe geuwoe Abdullah ka teulat-teulat, sabe lagèe nyan, nipeukaru lé aneuk inong. Na nyang dari jauh jak hei, "Abdullah, oh Abdullah, Abdullah, oh Abdullah, Abdullah, oh Abdullah." Meugeupeurumeun dan geujak ju keudroe. Ka keuh. Rupanya watèe geuwoe ka jula geutanyong lé Abdul Muthalib. Sebab Abdul Muthalib sangat disiplin. Keu aneuk geuh asai beu teulat woe geutanyong, keu lagèe geutanyoe dak meuiwoe suboh pih hana tanyong-tanyong. Rupanya geutanyong lé Abdul Muthalib, "Nyak lah, na lôn ayah, peue jeuet teulat that woe malam nyoe?" "Ayah, na sweeping awak inong, ayah." "Kiban sweeping awak inong?" "Ayah, awak inong jak rupa-rupa lôn, ayah, cuti-cuti neueu, ayah." Geusuet bajèe Abdullah, ban geupeuleumah bak tuboh geuh ka saré mirah duek. Keu Abdul Muthalib peue jikab lé keumuta peue. Teuingat Abdul Muthalib, sangko nyoe nyoe teuma. Abdul Muthalib pih kureueng yakin, kadang rekayasa Abdullah teuingat geuh. Tapi Abdullah teuingat gantong teupeungeut. Rupanya bak simalam terbukti rumoh Abdul Muthalib jak keuramin lé awak aneuk dara dum jak garô-garô bintéh. Na nyang klok-klok bintéh. Teuingat Abdul Muthalib, peue ata lé krak-kruk that. Geubuka jeundela bacut-bacut geujak lom lé Abdul Muthalib, teuingat geupeu awak bajèe ijo. Rupanya bak geujak luwa kan bajèe ijo, bajèe-bajèe kuneng na. Na bajèe mirah lam kawan. Hai meunurot trok ramé-ramé. Rupanya geujak, peue peugah? Rupanya jak lom Abdullah. Oh, ka kon buet nyoe beutôi lagèe Abdullah peugah. Abdullah ka mulai masa remaja. Bak watèe nyan teuingat Abdul Muthalib, meunyoe lagèe nyoe cara han tapeukawén laju Abdullah, habéh hi. Ka keuh Abdul Muthalib bak watèe nyan peumimpin. Geubeudôh Abdul Muthalib geujak u kantô pertemuan, ada istilahnya balai desa lah bahasa geutanyoe. Teuma Abdul Muthalib meugeupeugah di pengumuman, teuma jameun pengumuman macam-macam. Meunyoe jameun ureueng jih péh tambo, na teuingat keu tambo mantong? Jinoe ka na mic geutanyoe peugah pengumuman bak mic. Jameun keu bak tambo hôi ureueng, gotong royong, ureueng maté, rapat dan sebagainya, péh tambo. Tambo nyan kulét leumo, geucok lheueh geusie leumo, geuteutah kulét, geuadèe butho, geuikat bak iboh. Kan bak iboh teudong. Bak iboh geukoh cit, geupeuruhueng. Alèh nyan dudoe ka na drom minyeuk keunan, geuikat nyan, geupeuduek meulasah. Geupéh di tambo geuhôi ureueng. Trép hai tambo peusapat ureueng. Ka keuh meumeusapat ubena ureueng mandum. Ban meusapat bak kantô Abdul Muthalib, neubeudôh Abdul Muthalib, neupeudato. Bapak-bapak, syedara-syedara, uroe nyoe nakeuh lôn peusapat droeneuh bandum, tujuan dan maksud lôn tuan adalah lôn keumeuk peukawen aneuk lôn Abdullah, hana lôn peugah peue laén, nyan nyang tujuan. Sabab lôn kalon hari demi hari udeb Abdullah dalam pergaulan. Asai teumeung lé aneuk droeneuh bak jalan, habéh jicutieng-cutieng. Kutakot meunyoe hana kupeukawen Abdullah, maté ngon cutieng-cutieng. Jadi ban geudeungoe Abdullah keuneuk meukawen, rupanya treb that ureuëng ka didamba-dambakan Abdullah beujeuet keu meulintée geuduek. Geuthat ramé ureuëng lakée Abdullah beujeuet keu meulintée. Rupanya na ureuëng geubeudôh geuék ateueh kursi, geudong geutunyok jaroe. Abdul Muthalib! Abdul Muthalib! Meunyoe Abdullah neuneuk meukawen, neuneuk meukawen ngon si nyak lôn Abdul Muthalib, si nyak lôn bak peulindeh empat matang tinggai. Adak basa geutanyoe. Aku na sidroe ureuëng geukheun, "Hai, bak peulindeh tinggai hebat that. Ika bak rumoh sakét, ipak bak rumoh sakét umum lé teuma. Tron, bak ék ateueh kursi." Geutanyoe nyang peugah, "Kam nyoe hanjeuet, ha, peugah beugöt lah bék geuyan malée di langkawa ramé." Keupeue cit ka ék ateueh kursi? Abdul Muthalib, beutôi lé sidroe ureuëng. Bék na meukawen ngon peulindeh Abdul Muthalib. Aneuk lôn Abdul Muthalib ka di rumoh sakét dikeureuja Abdul Muthalib, di Lhokseumawe Abdul Muthalib. Ngon si nyak lôn mantong meukawen Abdul Muthalib, droeneuh han keucewa Abdul Muthalib. Geuseuôt lé sidroe teuk lam kawan, "Hai! Seungab! Peulindeh ngon bak rumoh sakét nyan ban saboh, ban saboh keu saban cit tukang keureuja tukang luek punggong gob." Abdul Muthalib, neupeukawen ngon si nyak lôn Abdul Muthalib. Ilôn unta kucukup le, lampôh kurma kucukup le, lôn ureuëng kaya inoe Abdul Muthalib, dan lôn jamin bila aneuk droeneuh neupeukawen ngon aneuk lôn, aneuk droeneuh akan meurasa keuseunagan, trok bak tujoh boh keuturonan hana abéh ipajoh hareuta lôn Abdul Muthalib. Rupanya mandum peutaba aneuk geuh peukawen ngon Abdullah. Meupikiran di Abdul Muthalib. Nyan nyang gura lom. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Syedara-syedara, lôn peukawen, an lôn reuncana lôn keumeung peukawen Abdullah, bék maté cuti-cuti. Teuma meunyoe mandum droeneuh neupeutaba aneuk droeneuh peukawen Abdullah, meunyoe mandum lôn cok keu meulintée, sama dengan Abdullah maté cit. Ka hana maté cuti-cuti, maté gidu-gidu." Ah, meunyoe ka teubiet reuôh dalam. Meunoe mantong. Singoh, ubena aneuk droeneuh lam dara-dara neuyue jak keunoe u kantô lôn, dan teuh nyang piléh lôn lé aneuk lôn Abdullah, nyan keuh keu meulintée aneuk, keu peurumoh aneuk lôn dan keu meulintée lôn. Meunan mantong. Oh, ka jeuet meunan Abdul Muthalib. Meunyoe meunan ka meulakée idin mandum Abdul Muthalib. Ka jeuet. Geubeudôh ureuëng meugeuteubiet teuk. Sira teubiet nyang peuet nyang ka meukingking ulée bahô ureuëng. Aneuk kah bék kaba. Haruka mantong kaba. Hék mantong. Engka eu singoh ho woe, nyang keunoe woe Abdullah. Kheun sidroe teuk lam kawan. Ah, iga nyang meunurot beulaéh jeuet boh jok boh beulangan, teuh troh taboh nan. Geutôi lé ureuëng, bak peugah boh jok boh beulangan, kutakot boh jok boh trueng, teuh trok payah blueng. Ka keuh, ka meupaké ureuëng dum beudôh woe teuk. Troh u rumoh, geuceurita bak aneuk geuh maséng-maséng. Nyak, nyoe pat ayah, peurapat ayah nyoe, aneuk, kupeugah bak kah. Abdullah keuneuk peukawen lé Abdul Muthalib, aneuk, nyan, aneuk. Iseuôt lé aneuk dara, "Ayah, Abdullah beujeuet keu lakoe lôn, ayah. Neuuseuha ayah beujeuet keu lakoe lôn, bila peureulée neusogok Abdul Muthalib, ayah." Beutôi lé yah, ma, Abdul Muthalib ka awak pajoh sogok nyan. Adak meusangkira Abdul Muthalib pajoh sogok, bulat Abdullah reuga, ubena hareuta kujok mandum. Nyang keuteungoh kupike kiban cara. Ikah peue nyang golom na? Ayah, ilôn buli keutat golom na, ayah. Ka trok ilôn lôn kujok mantong. Anpah ayah lôn na daya that, pih talop dua deungon mak. Rumoh jih gura lom, geutanyong ban ikah nyak mata golom na. Ayah, ilôn budak golom, ya belum laju. Nah, nyang peugah, "Ayah, ilôn ôk golom meukoh." Cok sadeuk peunoh lôn koh. Kon ayah, ilôn, ikoh cincai ayah, iri bonding lom. Beudah jak aju bak salon, singoh gisa. Ka kubena aneuk dara singoh beungoh, peue nyang ban beungoh, mi meutuwah ka aku. Ubena aneuk dara igop laén golom beudoh, jika beudoh mandum ka idong bak ceureumen diseugot ngon, oh, jipeutreun poni bak bibi di boh kuteuma. Teuma diboh deungon beudah lewat lagak meucilak mata bajée barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulée ubé boh leupiang. Aneuk dara jameun. Aneuk dara jameun keu that raya boh seulanggôi. Nyan boh seulanggôi ureuëng awai mi meutuwah meutipék inoe ubé bahan Vespa raya. Meunyoe teukeudi rot lam krueng timu nyang keu awak boh seulanggôi. Nyang keujeuet baroesa keunong tsunami maté mandum ureuëng inong. Pakon hai tem timu lé hana lé ôk dum. Barô lagi ya pluk, bluk, tumboh juyuk. Hai tem timu. Padahai dak meusangkira raya-raya boh seulanggôi mungkin seulamat di ureuëng Aceh. Meucungok-cungok u Thailand tu. Di Thailand, ye, Vespa Aceh ka trok nyoe. Buka. Nan deungoe lé mantong. Ka keuh meutuwah ayah yang berbahagia. Singoh ban beungoh ubena aneuk dara mandum ka trok mandum jak bak rumoh Abdul Mutal bak kantô geuh. Ban trok macam potongan nyang keunong bajée mirah, silop mirah, dumpeue mirah, jibak mieng pi mirah, bak aneuk mata mirah, gincu mirah, ôk-ôk mirah. Teuta eu jih peue ka sinong nyoe lagée limpeuen hi. Ka trok laju keunan, geukheun lé Abdul Muthalib, "Ya, adik-adik, silakan berdiri adik-adik, antri." Geuyue dong beubaréh lé Abdul Muthalib. Tamong laju dalam kantô Abdul Muthalib, dong laju posisi, cok posisi masing-masing. Ladôm bak dong sab, ka lagée penampilan lagée peragawati. Jaroe uneuen keunoe siblah rak wie dong singét bacut meunoe. Sidroe blah rak deh, blah deh laén lom gura lom peuduek jaroe bak keueng meunoe. Keudeh bak sagoe jih na nyang gura lom bak dong jih, aki wie likot. Alèh nyan, badan meuputa biôk, jaroe wie likot, ka lagée ureuëng keuneuk thô rapai keudeh. Lagée ureuëng keuneuk top deboh itinong nyan. Ipak bak sagoe jih gura lom idong, hai penampilan keu macam-macam, iji bak dong singét, aki bak siblah ka lagée asai toh iek. Na saboh teuk aneuk dara, di jih bai tamong gura laju jih, ui, kudah u likot yak dong, meungkeh ju idong sidroe. Ka keuh, kabeh mandum geutanyong lé Abdul Muthalib, kabeh nyak, kabeh aneuk-aneuk, ka. Geukheun bak Abdullah. Nyak lah. Nyak lah. Na lôn ayah. Ci teubiet nyak yak kalon sigoe nyang toh jeuet keu dara barô gata nyak, toh nyang paih meunurot gata. Asai ka paih bak gata, bak lôn ka paih. Geubeudôh Abdullah geuteubiet. Yak kalon teusaboh-saboh lé Abdullah. Geupeurati lé Abdullah. Abéh teukeujot geuh nyang sidroe ka jikrot ulée keuneng meusiôn dan tinggai. Tinggai Abdullah pureueng peubatée jrat. Keu keudeh ukeue lom gutah gura-gura. Nampak lé gura laju. Nyan pat ka lewat tubai ulée keuneng ka jipeuék wateuh meunoe ka himak lampir. Tah nyang geu lé Abdullah. Rupanya geuneuk tamong Abdullah u dalam, sinang nyang bak sagoe sidroe. Ihai, kok beutak sinang nyan. Abdullah, pilih jodoh jangan bingung-bingung, pilih saja seperti saya, bisa tidur, bisa makan. Keu Abdullah meuleumo pih jeuet deh. Ka keuh? Geubeudôh Abdul Muthalib, geuseudak lé likot, geutanyong, "Nyak lah, lôn bri padum, bajée peue sok, lam teuh nyak nyang jeuet keu jodoh gata?" Beutôi lé Abdullah, "Ayah, meusaboh na paih neucok neupuwoe bak thèe keudeh mandum." Geubeudôh Abdul Muthalib jak lapor bak ayah maséng-maséng. "Abu-abu." "Ya, aneuk lôn Abdul Muthalib." "Bèk lé neudeungoe lé lôn keumeung peugah." "Soe aneuk Abdul Muthalib?" "Neudeungoe lôn keumeung peugah." Meunurot ipeugah lé Abdullah, hana nyang cocok meunurot Abdullah. Meunyoe meunan, abu-abu meutuwah, ayah-ayah nyang berbahagia, neucok aneuk droeneuh neupuwoe bak thèe keudeh mandum. Ka keuh meubeungéh teuk yah. Ladôm na nyang geukheun bak aneuk, "Ci bangai kah, ci inong bangai, inong kah Abdullah hana meurumpok." Iban ka eu, gincu-gincu, nyoe trok punyueng iboh gincu. Tatueng. Weh, ya wah ju keudeh. Ka klik ka geuhu aneuk geuh. Na nyang sidroe lam kawan geuseuôt lam kawan. "Abdul Muthalib, meunyoe aneuk lôn hana tueng keu meulintèe, dikée pih han kutueng lé. Neucok laju keudroe hana tueng keu meulintèe, neupeugah keu jeuet rab pageue, kée pih kuawah." Tiga nyan pih beungéh geuh, han meurumpok jodoh Abdullah. Geubeudôh jak woe teumandum. Ha, keumeuntingai cit Abdul Muthalib. Kai teubiet rôh Abdul Muthalib, teuingat geuh, dub nan jai aneuk dara nyang trok meusaboh hana paih keu jodoh aneuk lôn, kiban cara. Geubeudôh Abdul Muthalib geutôb-tôb teujoh teuk, geujak keunoe, geujak keudeh, geuwit keunoe, geuwit keudeh, geuduek lé han paih, geudong han paih. Rupanya na sekretaris Abdul Muthalib dua droe. Geukalon Abdul Muthalib. Abdul Muthalib teungoh tôb-tôb teujoh, geukheun bak Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, nyoe pat. Kamoe bandua sekretaris droeneuh. Kamoe kalon susah droeneuh, susah droeneuh adalah susah kamoe. Bila seunang droeneuh, kamoe pih ikut merasakan seunang. Meunyoe meunan neubagi keu kamoe susah nyan, agar droeneuh hana that susah." "Soe, peue ata susah neuh that?" Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Kiban han susah ku. Aneuk ku gohlom na jodoh, Abdullah gohlom na peurumoh." "Oh, nyan masalah Abdul Muthalib." Nyan keuh nyang teungoh lôn pike. Meunoe Abdul Muthalib. Jinoe keu masalah jodoh Abdullah, kamoe jak mita. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.